Feia una menció als títols del menor, la seva facilitat per posar títols llargs o curts o de més. He de dir que de tots els títols dels seus poemes, aquest és potser el que més m'agrada com a títol, més enllà del poema, que em torna boig. El títol del poema diu Ivonne de Carlo? Ivonne de Carlo? Ah! Ivonne de Carlo! El pan era negro o blanco. El aceite, verde lodazal. Caquis, los recuerdos. Ivonne de Carlo era el tecnicolor. En su contorno lila destacaba la boca corazón, el busto corazón, las bragas corazón, en la danza de Sheresade. Y en su pequeñez permanecía la promesa árabe de la mujer portátil, complacida por el ritmo desnutrido del tricycle man. Para nosotros era la chica redimible, como una maestra de primera enseñanza. Sus ojos grandes, pero sucios, los hemos visto luego, abotonando las penumbras de las cafeterías. Entonces eran lo más parecido a los diamantes del tesoro privado del hombre enmascarado. Sorprendidos de que Ana María, la enamorada del guerrero del antifaz, más pareciera hija de María que Ivonne de Carlo, con su escote prefabricado y su fotogenia de payasa. Y cuando Mario Cabré, Mario Lepanto, Mario Tenorio, Mario Trento, Mario Garner la requebrara en el Festival de Cannes, más arde y más se quema cualquiera que te ama, amor, quien más te sigue se quema en cuerpo y alma, ambiguos, nos sentimos nacionalmente representados, más personalmente burlados. A punto, sin embargo, de enamorarnos de muchachas con más carne que hueso, de descoloridas bragas blancas, entrevistas en furtivas correrías por parques repletos de domingo. Atardecía. Alguien nos dijo que las muchachas mueren 6 días cada mes. Luego resucitan, aceptan cartas furtivas y, si te pareces a Peter Lawford, se dejan besar. Tápate, tápate las metáforas. Hace un pequeño frío de pequeño invierno, con un pequeño radiador, pequeño tiempo para sentirnos juntos, menos solos que solos habitualmente, menos sabios para decir amor mío sin remordimientos, para creer haber sido elegidos hace tiempo en un mercado persa anunciado por profetas. Sí, cubro también mis imágenes impacientes.